نحكيو هجرة. نحكيو هجرة. Cette rubrique est organisée par Terre d'Asile Tunisie avec l'appui de l'Union Européenne et le Conseil d'Europe. نحكيو هجرة اليوم باش نحكيو على موضوع تونس كانت سابقة في العالم، هو الاتجار بالبشر. هذاك علاش حاضر معنا اليوم حمدي بن ناصر، مسؤول عن المتابعة القانونية في جمعية تونس أرض اللجوء. أهلا وسهلا سي حمدي. أهلا بيك. سافا؟ الحمد لله عايشك. الاسم حمدي بن ناصر، المهنة شريفة ريحي صحالي. سي حمدي، شنو هو الاتجار بالبشر؟ هيك نفسروا للناس اللي تسمع فينا الاتجار بالبشر شنو، خاطر اليوم كي نحكيو على الاتجار بالبشر الناس الكل تجي في مخاخنا هكا سوق نتاع العبيد نتاع قبل عهد الجاهليه. اليوم شنو هو الاتجار بالبشر؟ اسكو نورمال في تونس في 2021 نحكيو على الاتجار بالبشر ومشكل مازال قائم؟ مازلنا نحكيو. Donc pour commencer, la traite des personnes, ce qu'on appelle la traite des êtres humains, c'est largement répandu dans le monde, c'est pas seulement en Tunisie. Depuis 1846 déjà la Tunisie a fait Ahd el-Bey, donc elle a aboli l'esclavage, mais jusqu'à maintenant on en parle encore. Donc déjà pour commencer aussi, c'est qu'il faut noter que la traite des êtres humains, c'est le troisième crime dans le monde qui est génératrice de gains. Donc après le trafic de drogue, trafic d'armes et tout. Donc il y a la traite des êtres humains. C'est quoi la traite des êtres humains? C'est simple. Donc c'est l'article 2 de la loi de 2016 qui définit la traite des êtres humains comme étant c'est le fait de recruter, transporter ou bien transférer quelqu'un en utilisant des moyens de crainte ou bien de confiscation de passeport par exemple, etc. afin de l'exploiter, que ce soit exploité par le travail, exploitation sexuelle ou bien l'exploitation dans d'autres domaines. واضح. يمكن نفسر لك نكملوا الفقره الاولى. هذاك علاش قلت لك الترجمه نتاع الاتجار بالبشر عندك هيك دونك بالنسبه للناس اللي تسمع فينا الفقره هذه باللغه الفرنسيه على خاطر عندنا مهاجرين واجانب موجودين في تونس يسمعوا فينا، وهذاك علاش نامنوا الترجمه فوريه. دونك بالنسبه للنوسيون نتاع الاتجار بالبشر هي في العالم الكل معناها فينومين موجود في العالم الكل. في تونس من عام 1846 تم تجريم، تم لابوليسيون التجريم تاع منع الغاء الرق. اما توا نحكيو عليه ونزيدوا زاد في العالم الاتجار بالبشر يمثل ثالث اكبر نوع من الكريم اللي الجرائم اللي تربح فلوس بعد الدروغ وبعد الاتجار بالاسلحه. في تونس الفصل 2 من قانون 2016 هو اللي يعرف شنو معناها الاتجار بالبشر. باهي سي حمدي بالتونسي خلي العباد تسمع فينا زاد ابار ليميغرون. اليوم شنو هو الاتجار بالبشر؟ كيفاش نقولوا هذايا اتجار بالبشر؟ باهي في تونس اليوم وقت اللي نراو فهو خطر صعب باش نفسر لك فيسا. هو الاتجار ما يهمش كان المهاجرين، راهم حتى التوانسه. القانون كي جا للتوانسه والمهاجرين الزوز. دونك لهنا نحكيو على تريت ترانسناسيونال اللي هي عبر الحدود، ولا نحكيو على تريت في وسط تونس اللي هي معناتها تصير كلها لي 3 بيلي هذوما اللي حكيت عليهم بكري شويه، اللي هما لي زيليمون كونستيتيف دو لا تريت، اللي هما لاكسيون المويان اللي هو الفعل والوسيله والغايه. دونك لهنا لاكسيون اللي هي الفعل اللي هو لو فيت دو ريكروتي. مثلا باش نقولوا مثلا ان تونيزيان كي تومب دون معناها تونسي يطيح في التريت، سي لو فيت انك تجيب الشخص هذاك تركروتي ما تستقطبه وبعديك تستعمل كونترو دي وسائل نتاع تهديد ولا وسائل نتاع انك فك له باسبور، فك له بطاقه تعريف باغ اكزومبل تونسي، ولا تعمل له تحطه في دار تسكر عليه الباب والا برشا محلات ولا برشا. دونك لهنا تعمل له كيكه باش تخدموا بلاش والا باش معناها يدخل لك ريفنو اللي كنتي باش تربح انت في جورته باش تستغل. Donc la traite ne concerne pas uniquement les étrangers qui vivent en Tunisie, mais concerne également les Tunisiens. D'ailleurs, on parle de la notion de traite transnationale ou nationale. Et la traite, il y a 3 composantes qui définissent la traite: l'action, les moyens et la finalité. Par exemple, si on parle de cas de Tunisiens, comment on peut dire que cette personne elle est victime de traite? Si cette personne
personne elle est elle est recrutée. Ensuite, par exemple, on lui confisque sa carte d'identité nationale ou son passeport s'il est étranger. On ne lui permet pas de sortir de la maison et pour au final exercer plus de pression sur lui et ne pas le payer à terme. واضح. جوست نقطة هنا نور ودي صالحين حمدي، وقتاش نقولوا شخص هذا ضحية التجار بالبشر ولا هذا يمكن يكون ضحية التجار بالبشر؟ خاطر في بالي الشخص اللي يقول هذا ضحية التجار بالبشر مش الجمعية، مش الهيئة الوطنية يكون مخول قانونيا بالضبط، هو القاضي هو الجيش. الكاليفيكاسيون احنا الكاليفيكاسيون تصير مع القاضي، لكن احنا اون بو ديتيكتي لي زيليمون دو تريت. ايش معناها احنا التكييف القانوني معناها تحديد انه السيد هذاك راهو ضحية التجار بالبشر حسب القانون، راهو القضاء هو اللي يقوم بها بعد القضية ما تتعرض عليه اكسترا. دونك لهنا احنا شنو دورنا لهنا كجمعيات ولا معناها انستانس ناسيونال اكسترا؟ سي لو ديتيكسيون اللي هو تكبتي العبد هذاك راهو معناها ضحيه بوتنسيال فيكتيم دو تريت، لان نحكيو على يمكن يكون شبهه التجار بالبشر، وتسينيالي اللي هو لوبليغاسيون دو سينيالمون موجوده في القانون تاع 2016 وسي معناها اللي ما يعملش السينيالمون هذاك راهو ينجم يتعاقب بالقانون. هنمشي نجيو بعد القانون 2016 لي سانكسيون وانتم لا بريز ان شارج وكيفاش واحد يسينالي. تفضل. Qui fait la qualification si cette personne elle est victime de traite ou pas? C'est le juge. Par contre, les associations et les individus ont une obligation de signalement pour les personnes qui sont potentiellement victimes de traite. Et ce signalement se fait sur la base de l'existence des éléments dont on a parlé tout à l'heure, à savoir que ce soit l'action, le moyen ou la finalité. Voilà le but. Pour العباد اللي تسمع فينا توا، هيك ناخذ بعض الأمثلة اللي انتم مثلا في تونس أرض اللجوء تعرضتوا لها متاع التجار بالبشر. خاطر العباد اللي تسمع فينا اليوم انا متاكد فما برشا يجي يقول لك ما فماش التجار بالبشر في تونس. في تونس تجاوزناه هذا من عام 1846. تفضل سي حمدي. سهله برشا، ما عليهم كان يطالعوا الرابور اللي خرجناه en 2020 اللي يقول احنا on a détecté et signalé plus que 400 cas في اطار projet Récoltea à l'époque. Donc jusqu'à maintenant on est en train de détecter et de signaler encore à l'instance. Donc نحكيو على 400 واحد في شبهه تجار البشر. هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه كيفاش تم العمليه. Bon, pour les migrants c'est plus que ça. Il y a un migrant qui est dans son pays, ça veut dire que c'est une personne qui est chez elle au pays, elle fait face à des problèmes économiques, qui que ce soit les problèmes, et de le jour au lendemain, il y a un compatriote ou bien quelqu'un d'autre, il essaie de le recruter. Donc l'année, il essaie de lui convaincre par des mensonges, par de séduire. Voilà. Et il te propose par exemple, venez en Tunisie. En Tunisie, il y a beaucoup de travail. Donc vous pouvez être payé par exemple à plus que, je dis n'importe quoi, en Côte d'Ivoire ou bien au Ghana, etc. Et en Tunisie, vous allez faire par exemple, en Côte d'Ivoire par exemple, vous allez travailler comme sage-femme. Et en Tunisie, vous allez travailler dans un clinique avec tous les commodités possibles et tout. Donc dès qu'elle arrive ici, elle paye là-bas l'argent pour cet intermédiaire. La plupart, ils payent entre 300 000 francs CFA à 400 000 francs CFA. Pour traduire, c'est à peu près entre 1000 et 1500 dinars tunisiens pour que le recruteur ou bien l'intermédiaire va les ramener en Tunisie. Après, dès qu'elle arrive à l'aéroport en Tunisie, là, ça commence toute la procédure, notre procédure de l'emprise, on appelle ça. Ça veut dire de l'isolation. Le migrant, dès qu'il met ses pieds en Tunisie, à l'aéroport de Tunis-Carthage ou bien n'importe quel autre aéroport, il va se trouver en face, mais l'accueil ici de l'intermédiaire, donc ça veut dire qu'il va être accueilli par l'intermédiaire. L'intermédiaire va lui faire le boule de confort. Ça veut dire, il va le dire, il ne faut pas contacter la police, sinon tu vas être arrêté, il ne faut pas contacter ça. Il ne lui donne pas un téléphone, il lui dit aussi, tu me donnes ton passeport pour que je le garde chez moi pour ne pas le perdre, etc. Tu me donnes de l'argent pour que, par exemple, je te dois encore de l'argent parce que tu dois me payer, par exemple, un tel montant, donc vas-y, tu me donnes ton argent de poche. Donc l'isolation, il faut que je termine ça là. Donc après, il y a le transfert vers l'intermédiaire, le pays, la famille d'accueil. Donc par exemple pour les aides ménagères, directement de l'aéroport
soit il passe 2 nuits, 3 nuits chez l'intermédiaire, après il passe à la famille d'accueil. La famille d'accueil, généralement, elle a payé déjà l'intermédiaire parce qu'elle a croyé qu'elle a payé c'est lui qui va payer l'aide ménagère. Voilà. Et là, donc, la migrante qui a été victime, là, elle va comprendre que elle ne peut pas sortir de la maison, elle doit travailler 5 ou 6 mois ou 7 mois généralement, sans être payée parce que l'autre intermédiaire déjà a pris l'argent. D'accord. Donc, vas-y. بالنسبه للناس اللي تقول لي ما فماش اتجار بالبشر في تونس، زميلنا يقول لكم اقراوا الرابور نتاعنا اللي خرجناه في 2020 وين لقينا فما على الاقل 400 شبهه اتجار بشر وقاعدين نرصدوا في الشبهات هذيا او فور ميزور. باش نعطيكم امثله نتاع شنو نقصدوا باتجار بالبشر. ناخذوا مثلا مهاجر وقتها هو ما عادش ما يبداش مهاجر، يبدا في بلاده، يبدا مثلا يواجه في صعوبات اقتصاديه ولا اجتماعيه، يجيه واحد من بلاده يقول له اسمع اش قولك كان تمشي لتونس، راهو في تونس فما خدم وتنجم تكون عندك حياه احسن وتخلص بالكدا اتسيتيرا. باش ينجم يهزوا لتونس ياخذ عليه فلوس، ياخذ عليه انتر كيما مليون ونص باش لي فري اللي باش يهزوا بهم لتونس. وهذايا السيد يتسمى الوسيط. الوسيط هذايا ديكو يخلط السيد في تونس، دونك ديكو يخلط المهاجر لتونس هو اللي يستقبلوا في المطار، ودوك يستقبلوا في المطار اول حاجه باش يحاول يعزلوا على المجموعه. دونك يقول له مثلا اسمع ما تتصلش بالبوليسيه، اعطيني باسبورك باش نخبيه لك، اعطيني فلوسكم. بعد ما يحاول يعزلوا على المجموعه ديريكتومون يهزوا للعائله اللي باش تستقبله، خاصه اذا تكون معناها مساعده منزليه ولا ولا معين منزلي. دونك يخلط الشخص ولا المهاجر ولا المهاجره للعائله التونسيه، واللي هي ديجا العائله التونسيه تكون ديجا خلصت الوسيط هذاك اللي كنا نحكي له عليه، تلقى روحه وقتها في وضعيه انه سيء، معناها يلزم يخدم حتى اكثر من 10 ساعات في النهار، يخدم 6 شهور من غير ما يرتاح اتسيتيرا اتسيتيرا. واضح. دونك مازالت ما وصلتش الحكايه. دونك لهنا تبدا المعاناه نتاع المهاجر. Ça veut dire que la souffrance commence dès que tu travailles 24 heures sur 24 heures, 7 sur 7. On a même identifié des cas, c'était choquant parce que les Tunisiens, la patronne le dit, je t'ai acheté. Donc j'ai donné de l'argent. Donc c'est parmi les témoignages, on a reçu beaucoup de cas comme ça. Donc là, il faut déjà ce qu'on passe comme message, il faut respecter le minimum des droits d'un travailleur en Tunisie, malgré que l'aide ménagère n'est pas réglementée par la loi, mais il faut respecter les minimums de droits. Ça veut 8 heures par jour, maximum 12 heures, minimum de paye, etc. Donc l'année, il faut être aussi, il faut dire aussi que le potentiel victime de traite, comment il sort de cette situation d'exploitation. L'année, il y a plusieurs méthodes. Soit il quitte directement la maison, mais il perd son passeport parce qu'il reste confisqué avec la famille, ou bien il termine la période. Là, fait les deux cas, dès qu'on détecte cette personne-là, soit il contacte Tunisie Terre d'Asile, l'instance nationale de lutte contre la traite, ou bien les autres associations. Dès que une de ces associations-là détecte le profil d'un potentiel victime de traite, on commence à lui démanteler les mensonges qu'il a déjà. Ça veut dire que tu as le droit de porter plainte. Tu es protégé par la loi parce que tu as subi une situation d'esclavage. Malheureusement, c'est de l'esclavage moderne, ça. Donc, il faut commencer à rassurer déjà le migrant et commencer à lui orienter vers les services que les autres associations lui donnent. Parmi eux, c'est le Tunisie Terre d'Asile par l'assistance juridique, etc. D'accord. بالنسبة دونك وصلنا إنه العبد وصل سيء للعائلة التونسية، المهاجر ولا المهاجرة باش يخدم معين ولا معينة منزلية. وقت اللي يخلط العائله التونسيه غادي وين تبدا المعاناه. اول حاجه معناها تونس ارض اللجوء، ورصدوا حتى ديكا وين يقولوا العائلات التونسيه يقولوا للمهاجرين احنا شريناكم. جا كلمه شريناكم، رانا خلصنا فلوس، رانا خلص شريناكم، كلمه شريناكم. وهوني دعوه للعائلات التونسيه اللي تستقبل في مهاجرين كمعينات ولا معينين منزليين انهم يحترموا الحد الادنى من قانون الشغل، ويثبتوا الساعه اللي هو خلص ولا خاطر يبدا في بالهم الساعات، يثبتوا انه خلص ولا لا، ويحترموا الحد الادنى من قانون الشغل بالنسبه اوقات العمل وبالنسبه لي كونديسيون. كيفاش تبقى المنظمات كيما الهيئه معناها كيما تونس ارض اللجوء ولا الهيئه الوطنيه لمكافحه الاتجار بالبشر، كيفاش يديتكتيوه العبد اللي هو فيكتيم دو تريت، كو سوا يخرج من الخدمه والا وفات الفتره اللي باش يخدم فيها. وقتها اول حاجه تعملها منظمات المجتمع المدني ولا الهيئه انها تبدا تطيح فيك الاكاذيب اللي قالوهم له. اول حاجه راك انت عندك الحق باش تقدم قضيه، راهو هذايا راهو نوع من الاسكلافاج، عندك
الحق باش تاخذ باش تشكي وعندك الحق لاكسي لي سيرفيس. نمشيو لاخر سؤال حمدي اليوم. كيفاش انتم تاخذوا ان شارج الفيكتيم دو تريت هذا، واذا كان تونسي يسمع فينا راه حاله مشتبه بها كيفاش يعمل؟ احنا بالنسبه للدوله بتاعنا احنا pour notre rôle par rapport à notre protocole d'intervention consiste à identifier et déclarer. Ça veut dire détecter le cas de, c'est pas d'identifier, mais c'est détecter le cas de potentielle victime de traite et le signaler à l'instance nationale de lutte contre la traite. En bas de signalement, il y a la prise en charge, que ce soit sociale ou juridique. Juridique, c'est accompagnement devant le tribunal s'il veut porter plainte, dans les postes de police. Il doit porter plainte. Voilà. C'est son droit après tout. D'accord. Donc, et surtout récupérer les passeports confisqués. Parce qu'on entame des médiations avec les personnes qui détiennent les passeports, etc. Et surtout, le potentiel victime de traite, il n'y a pas que la situation de l'esclavage. Il y a aussi les autres situations, régularisation de carte séjour, régularisation de sa situation. S'il veut retourner chez lui, on va l'orienter vers l'association qui prend en charge ça, etc. Donc, بالنسبة للبروتوكول نتاع التدخل نتاعنا احنا شنو نعملوا؟ أول حاجة نديتكتيو لي كا هذوما، ومن بعد نسينياليوهم الهيئة الوطنية لمكافحة الاتجار بالبشر، ومن بعد نبداو في بريزون شارج كسوا الاجتماعيه ولا القانونيه كان العبد يحب يشكي، ونبداو في وساطه باش نجموا ناخذوا الباسبورات تاع العباد، ومن بعد في اي اجراء اخر يقرر انه المهاجر. احنا نعاودوا نزيدوا نرجعوا نحكيوا فيه باكثر تفاصيل في الحلقات القادمه. سينو الناس النمرو هو 80 10 47 48 80 10 47 48 pour toute personne qui identifie une personne qui est victime de traite يكلم النمرو هذا. هذه كانت نحكيو هجره. Nahkiou Hijra. Cette rubrique est organisée par Terre d'Asile Tunisie avec l'appui de l'Union Européenne et le Conseil d'Europe. احنا هكا نكون وصلنا لنهايه حلقتنا اليوم. شكرا حمدي، شكرا نور، شكرا علي، شكرا وهبي في الاخراج، وجدي في تامين ستريمينغ على شمس فام باج اوفيسيال. جوست باش نقول جوايوز انيفرسير رمزي خلف الله. نخليكم مع نفيسه حسني في الاخبار في الامان.